Zoo siab na ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws tib si na. Hnub no kuv yog uas Tsab Lwm Hawj na, hnub no zoo siab kuv yuav tuaj ntsib nej sawv daws tib si. Tau ntev loo no kuv luaj tsis tau tuaj ntsib nej lawm. Kuv kuj yuav tuaj ntsib nej sawv daws tib si na ib tsoom me phooj ywg Hmoob sawv daws tib si. Hnub no kuv yog uas, nim no uas nej tsoom kwv tij Hmoob, kuv yog ib tug kws tshuaj ntsuab thiab kuv los nyob rau ntawm Nab U Xya no. Zoo siab os, kuv yuav muab cov tshuaj no tham tuaj qhia rau nej sawv daws tib si na. Nej tus uas paub paub los tsis ua cas na, tsis tau paub tshuaj nej los kawm cov tshuaj no thiab. Thaum muaj mob muaj nkeeg lawm nej txawj kho nej no, ntev loo los kuv los tsis xyeej thiab muaj muaj hauj lwm ntu no. Kuv tsis tau los qhia tshuaj rau nej sawv daws tib si, ntshe nej xav tias cas yawg yog tsis los qhia tshuaj lawm. Tab sis kuv rau nej hais tias kuv yeej cia siab tag zaj tag zog tias kuv yuav qhia tshuaj sawv daws tib si thiab. Tab sis kuv thov kom nej pab txhawb nqa kuv thiab na. Kuv yuav los tham tshuaj qhia nej sawv daws tib si na. Yog peb tsis kawm lawm ces thaum kawg peb muaj mob muaj nkeeg ces peb yuav mus thawj luag xwb ces peb yuav tsis muaj nuj muaj nqis na. Peb kawm lawm thaum peb txawj lawm ces thaum no peb mus thov luag ib nrab los nws yeej tuaj thov peb ib nrab thiab, peb muaj peb tej tshuaj zoo na. Tsob tshuaj no yog tsob tsa na. Tsob tsa no nws zoo tshuaj ntau tsav ntau yam tshuaj na tsob tsa no. Nqe thib ib tsob tsa no nws zoo rau cov neeg uas yim no lub cev kub kub los tus neeg mob na kub kub tsis laj na, kub kub tsis laj. Nej mus de tsob tsa no los yog nej mus khawb lub hauv paus coj los rhaub rau nws haus na, ces nws yeej zoo lawm. Tej zaum haus ces nws yeej zoo lawm na. Nej khawb lub hauv paus vib thim yooj yim xwb, nej khawb coj los rhaub rau nws haus kom nws kub kub lawm na. Khawb rau nws haus tag ces nws uas yim no yog ntxim lawm ces nws yeej maj mam laj zuj zus, yuav kom laj 1 percent uas tam sim mas nws tsis muaj na. Tab sis 50 percent ntawd nws yeej maj mam laj zuj zus lawm na. Nqe thib ob tuaj nws zoo rau hais tias ib yam li peb cov neeg mob txeeb zis yom, mob mob txeeb zis muaj pob zeb hauv nyob yus lub zam zis. Nej mus muab tsob tsa no coj los khawb tsob tsa no los rhaub rau nws haus na, ua rau nws lub zam zis no nws zoo na. Ua rau lub zam zis no nws cia li uas nim no los yog cov pob zeb nyob rau hauv, nyob rau cov hlab raum nws los ntxuav nws mus kho rau. Thaum kawg no ces nws cov pob zeb ces yaj lawm. Cov no nws tsis yog pob zeb no, tib co uas khib niab es nws mam khov tuaj mus ua pob zeb xwb. Mas yuav muab tham qhia nej sawv daws tib si kom nej nkag siab li no. Nej sawv daws yog tias tus uas nim no ho tsis tau muaj mob muaj nkeeg los kav liam no, tus uas muaj mob muaj nkeeg es ho mob txeeb zis los yog muaj pob zeb nyob hauv hlab raum, cov raum thiaj muaj nyob rau hauv lub zam zis. Nej mus muab tsob tsa no coj los kho, vib thim yooj yim xwb, nej muab khawb tsuaj lub hauv paus coj los rhaub rau nws haus na. Cov nplooj tsis tshua zoo, zoo rau lub hauv paus na. Them dawb paug rau qhia nej li no. Noj kuv los kuv yeej yog ib tug neeg uas nyiam qhia tshuaj ntsuab nej sawv daws tib si. Ces nej los kawm, nej los qhia li no ces thaum kawg nws yeej zoo lawm, nws yeej tsis muaj mob muaj nkeeg loj lawm na. Cov tshuaj no kuv yeej tau kho mob los lawm, kuv tus kheej no kuv yeej muaj muaj mob txeeb zeb, kuv yeej kho kho kuv los kuv yeej zoo lawm thiab. Tab sis kuv yeej haus tag zaj tag zog. Los qhia ib tsoom me Hmoob li no na, ib tsoom me Hmoob kwv tij Hmoob, tsoom niam tsoom txiv, los yog tsoom nkauj tsoom muam, tsoom viv tsoom ncaus, los yog mus rau tsoom yim nkauj muam nraug nus, tsoom tub tsoom nyab sawv daws tib si. Nej tau kawm tej zaum kuv mus deb deb lawm nej tsis kawm nej tsis paub na. Kuv tus neeg no kuv tsis yog tias niaj hnub nyob hauv tsev thiab, kuv muaj liaj muaj teb, mus liaj mus teb tsis tas li ntawd los kuv ho mus uas tsham kwv tsham tij los yog tej muaj hauj lwm kuv ho mus ua hauj lwm nyob rau lwm qhov lawm thiab kuv muaj thiab. Mas kuv los tham qhia rau nej no xwb, nej sawv daws sib cag los kawm tej tshuaj no los ua koob ua hmoov los kho nej sawv daws tib si na. Los kho leej hlob tus me yaus kom sawv daws txhob muaj mob muaj nkeeg. Es yog nej tsis kawm nej tsis kho ces nej tsis paub, thaum twg nej yuav mus thawj lawv luag xwb, ces nej mus thawj luag ob peb zaug los saib yus tsis muaj nuj nqes na. Luag xav hais tus nqes siab li cas rau yus los hais, yog yus txawj lawm, tej zaum luag yeej tsis muaj qhov yuav mus los hais ib qho tias ua cas yawg ntawd mas yuav nim no tsis paub ib yam dab tsi kiag li no na. Ua neeg nyob ib leeg paub ib yam thiaj li tsim thiaj muaj nuj muaj nqis. Yog hais tias koj paub ib yam, koj mus thov lawv peb zaug los yeej tuaj thov yus ib zaug thiaj li yog na. Cov niag tsab loj loj no kuv muab cog rau ib tsob loj loj vam vam, kuv tsis muab luaj txog nram. Zoo tshuaj kuv thiaj cog, tsis zoo tshuaj kuv tsis cog na. Qhia rau nej li no. Es kuv qhia nej los li no ces ua li kuv thov ncaim nej mus nim no uas nej sawv daws ho pab caum kuv thiab los pab txhawb nqa kuv thiab los pab uas nim no nias lub tswb tiv tam rau kuv thiab kuv thiaj muaj zog yuav los qhia nej. Ho yog nej tsis txhawb nqa ces ua qaug zog ces kuv qhia tsis tau rau nej sawv daws tib si na. Nej xav paub tshuaj, kuv yeej paub tshuaj ntau tsav ntau yam, yuav los kho mob kho ntsaj kawg nkaus tab sis kuv tsis xyeej los qhia nej xwb. Kuv tej tshuaj ntsuab no ib co tshuaj ntsuab tsim muaj nuj nqis tshaj rau plaws. Rau qhov lawv tej muaj mob muaj nkeeg, lawv tsis noog kuv ces kuv tsis mus thawj lawv, noog kuv kuv yeej thawj lawv, kuv yeej qhia lawv thiab. Rau qhov hais tias kuv pom ib nrab muaj mob muaj nkeeg lawm, twb yog yam mob uas kuv paub na, tab sis lawv twb tsis los noog kuv ces kuv yeej tsis qhia lawv tias kuv paub tshuaj no koj tsis los noog kuv, kuv yuav muab rau nej. Peb los kuv hais tias tej tshuaj no kuj muaj nuj muaj nqis, yuav tsis lam muab coj mus ua dog ua dig thiab. Tus xav muaj mob muaj nkeeg tiag tiag los kawm kuv cov tshuaj no coj los kho kuj zoo, tus tsis paub lawm khiav tuaj noog kuv, tus txiv ntxawm los yog tus hlob los yog tus tij laug, yog tus kwv, los tus nej cov mob qhov no toob kas hiab hoo txog koj qhov tshuaj lawm, es koj ho nim no pab muab qhov tshuaj no los yog rau kuv tus niam tij los yog kuv tus niam ntxawm los yog kuv niam los yog kuv txiv los yog kuv tus tij laug los yog kuv tus kwv los yog tus tub los yog, ces kuv yeej muab thiab na. Kuv yeej muab qhia rau nej los kho nej kom nej zoo. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws tib si na, kuv tuaj ntsib nej li no. Es kuv yuav los tham txog qhov tom ntej no na, tsob tshuaj no na. Kuv yuav los tham txog tsob ntawm no na, cov nplooj tsis muaj lawm. Tab sis tsob tshuaj no peb hu tias tsob mab ntsha no na. Koj ntsia saib tsob tshuaj no ces ntug hauv paus no na, ntsuab ntsuab no na. Lov li no ces tau qhov ntsuab ntsuab no. Tsob tshuaj no nplua nplua na, nplua li na. Tsob tshuaj no cov neeg uas nim no muaj mob muaj nkeeg na, kuv qhia rau nej tias mob pob laug caug uas Nplog tias mob hua khau na. Tsis tag li ntawd, cov neeg uas mob pob qij txha, es no lub pob txha, cov pob txha, cov dej, cov kua nplua uas cov roj hauv qhua lawm, ces nws mob na. Tsob tshuaj no zoo tshaj kawg nkaus na, tsob tshuaj no kuv tsis dag leej twg no, tsob tshuaj no yog mob ham mob no lawm, tsob tshuaj no muaj zoo tau 100 percent tsis tau los yim 90 percent tau na. Nej los muab tsob tshuaj no coj los mus kho tus mob ntawd, tsum zoo xwb na, nej muab vib thim kho yooj yim xwb, nej cia li mus muab tsoo tsuag tsuag na. Tsoo tsuag tsuag rau, nej cia li muab coj los npuab, coj los qhwv rau na, qhwv kiag rau qhov uas ntawm nws mob mob ntawd. Cov tshuaj no nws cov nplua nplua nws muaj xwm nkag mus tau hauv uas nim no nej cov nqaij, cov lub pob qij txha ntawd los yog lub pob laug caug ntawd. Nws rov qab mus ua ib co kua roj nplua nplua rau hauv, nej tus mob maj mam yuav tsum zoo na. Ho yog hais tias nej ho tsis ua li no, kuv xav hais tias nej mus hoo maum tej lawv, kawg lawv muab nej tus mob ntawd phua lawv muab yam rho rau hauv xwb, nws yuav tsis kav ntev na. Kuv tau kho lawv zoo los mus lawm, kuv thiaj paub. Tsob tshuaj no yuav los kho cov pob qij txha no, yog peb cov Hmoob nyob kiag ntawm kuv no lawv yeej tsis muaj neeg paub na. Kuv thiaj paub. Koj ntsia saib mas nws ntug ib co, cov no cia li ua txiv no thiab os. Tuaj ib txoj hmab ces nws ua ib pob txiv, tuaj mus ib ntsis nws ua ib pob txiv li no na. Peb cog ces peb ua txiv kiag txoj hmab no nqa lub pob no coj mus faus rau ces cog ces tuaj xwb. Nws zoo li no, tsob no mas qhia nej li no, nej sawv daws tsis txhob me siab, nej kav tsij los mus ua kawm cov tshuaj no na. Kuv tus no yeej muaj mob muaj nkeeg ntau tsav ntau yam, kuv thiaj kawm cov tshuaj no, kuv thiaj paub cov tshuaj no, kuv tau kho los mus lawm. Kuv kho kuv tus kheej los mus lawm zoo heev na. Txoj hmab txoj no na, txoj hmab txoj no koj saib ua pob li no, ua pob li no nws ncau no ua tej lub pob loj loj, kuv muaj yav nram qhov nrad ua pob loj na, qhov no pob me me xwb. Nej kho li no, muab cov no kho mas zoo kuv, raug npua teb tom kuv, kuv tus ntiv tes los tu thiaj li ua tsis zoo nkauj lawm los kav liam rau kuv lub siab zoo. Kuv ua hauj lwm xab npais qub tsis muaj qhov tias yus no yuav ua tsis tau ua twg na. Es kuv kawm kawm tej no tej uas mob nkeeg kuv kho mob kho ntsaj los kuv yeej thab thab plaub los mus. Los yog thab thab plaub no mas tsis yog tias yus mus txob luag, yus mus nrhiav noj nrhiav haus yus thab xwb. Yog yus mus ua liaj ua teb yus thab, yus txiav raug tej tes tej taw los yog yus mus tua mus teb mus teb dhia tuaj tom thiaj li yuav raug yus ntiv tes tu lawm thiab. Cov laus lawv tsis txawj qhwv tsis txawj ua, thaum ntawd thiaj tuaj caw maum lawm. Yog tsis ua cas sawv daws pom lawm sawv daws paub tias ub tos lawv paub tshuaj lawm los yog lawv yeej raug mob raug ntsaj ntau li no thiaj paub tshuaj no na. Qhov no tus tsis paub mas ntshe luag luag, yog tus paub lawm mas ntshe yog tias ub tom txiv ntxawm los yog tus hlob, lawv paub tshuaj los yog lawv muaj mob muaj nkeeg li no lawv thiaj paub no na. Tab sis cov no kuv tsis tias kuv lam dag nej ntxias nej xwb, cov no yeej muaj tiag tiag li. Tsob ntawm no los mas kuv ua xav tsis tau rau nej na tsob no. Yog tias nej twg toov kav kuv qhia nej, nej paub nej mus nrhiav nej, nej cog nej thiaj tau na. Zoo siab tuaj ntsib nej li no, es kom nej sawv daws paub tshuaj tias cov tshuaj no zoo li no na. Koj seb tsob no, los ua ib lub pob rau qhov no thiab, ua ib lub pob no thiab, ua ib lub pob no thiab. Cov no ua zoo li peb cov pob leeg hauv na. Peb cov pob leeg hauv zoo li cas mas nws zoo li ntawd os. Mas nws nplua nplua li na. Ib tsoom me Hmoob, nej cia kuv de no, nplua nplua li na. Nplua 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 nplaum li na. Cov no qhwv mas yeej tsuas zoo xwb xwb li na, yog tias neeg uas mob hauv caug, mob hauv caug, pob laug caug ntawd, mob pob qij txha, mob tej leeg uas qhuav raws cov nqaij no, nej muab coj los qhwv zoo tshaj rau plaws. Qhia nej li no xwb, kuv tuaj ntsib li no na, nej pom kuv cov tshuaj lawm nej pab tiv tas rau kuv thiab, kuv thiaj muaj zog yuav los qhia nej sawv daws tub si na. Sawv daws sib ntsib li no na.